Kiuj estas la unuaj vortoj, kiuj venas al via kapo, kiam vi pensas pri la vorto plurkultureco? Mi dirus hodiaŭa mondo. Mhm. Bone, kaj kiam vi aŭdas la vorton migrado? Neceseco. Neceseco. Kaj kiel tiuj du konceptoj, la koncepto de plurkultureco kaj la koncepto de migrado ligas unu al la alia em, en via sperto, laŭ via propra persona perspektivo? Mi pensas ke plurkultureco estas rezulto de migraco, do sen migraco ne vere ekzistas plurkultureco. Mhm. Kaj ĉu vi povus eble trovi un ekzemplojn de via persona vivo, Mm. kiam vi vidas aŭ plurkulturecon aŭ iuj efektoj de migrado en via propra vivo, en viaj propraj spertoj en lando kie vi loĝis antaŭe? Jes, do mi kreskis en plurkultureca familio, do ĝi vere estas parto de mia identeco. Kaj ankaŭ mi kreskis kaj mi loĝis en lando kie ekzistas pluraj realecoj pri Migrado. pri migrado. Mhm. Dankon. Do ekzemple homoj venas kaj ekloĝas en mia lando, sed ankaŭ aliaj trairas por iri al por migri al aliaj landoj, Mhm. kaj ankaŭ kelkaj aŭ multaj homoj ankaŭ foriras de mia lando por iri migri al aliaj landoj. Mhm. Kiu estas la plej grandaj ŝancoj rilataj al migrado, kiujn vi vidas? Mm. Kaj kiuj venas de tiu personaj ekzemploj, kiujn vi ĵus nomigi? Mi pensas ke migrado ofertas aŭ donas ŝancon de krei pli tolerema kaj solidara socio. Mhm. Um, Jes, mi dirus tion. Kaj ĉu estas iuj minacoj rilataj Ah, mm, al migrado, kiujn vi ankaŭ jes, do. vidas? Do mi pensas ke povas esti risko Mhm. ke kiam ekzistas unu plej parta aŭ plej multa kulturo, um, povas esti tro dominema aŭ Mhm. tro havi tro da povo, kaj ekzistas risko ke la minoritataj Malplej multoj. malplej multaj kulturaj Mhm. povus malaperi, aŭ la lingvoj aŭ um, la kutimoj, la tradicioj, aŭ ankaŭ ke iliaj rajtoj estus malobservita. Mhm. Jes. Ĉu vi pensas ke povas vere ekzisti plurkultureco aŭ ĉu tiu minaco, kiun vi Mm. ĵus diris pri la dominacio de la plej Mm. grava, plej granda, plej pova kulturo, Mm. ĉiam igos la aliajn kulturojn iomete malaperi aŭ perdi sian signifon kun tempo? Ĉu vere povas uh, longtempe Mm. ekzisti plurkultura Mm. societo? Mi pensas ke plurkultureco povas ekzisti, ĉar kultura, mi kredas, ne estas vere senmova, do kompreneble kiam multaj kulturaj renkontiĝas, kreas ankaŭ una novan kulturon, Mhm. do mi pensas ke dependas de la agado de Mhm. la homoj. Um, Jes, kaj la respekto, la tolero. Kotopo. Do dankegon por partopreni en nia intervjuo. Ni vere feliĉis, ke vi akceptis nian inviton kaj volis esti parto de tio. Ne dankite. Dankon. Dankon al vi. Dankon.